وكم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀан хастам бу, салават-салам хуьлда элчанна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан асхьабашна а цул тӀаьхьа. Хьо АллахӀан герга вуьгуш йолчу сийлахь яккхийчу Ӏамалшах ду бобере хьажар. Ойла е оцу дешан: бобере хьажар. Цуьнга хьажар деккъа ахь хӀора баттахь 10 туьма кховддарца я 1000 сом ахь бобершна сагӀина даларца чекхдолуш дац хьуна. Бакъду, бобершка хьажарх цхьа дакъа-м ду иза, делахь вай дуьйцург массо а хьолехь цаьрга хьажар ду. ЦӀацӀа бобер лаха араволу хьо, тахана бобер мичахь ду хьажий, коьрта куьг хьакха цунна. Дог кӀадлур ду хьан. Цхьадолу дийцаршкахь деана, хӀора чонах хьуна мела хуьлу аьлла, нагахь бух болуш иза далахь. Оцу боберан даг чу хазахетар тосу ахь. Оцу боберан цкъа а човха дай хала ма хетийталахь. Муххале а АллахӀа керстанах сийсаз ма бира, хӀунда аьлча боберах къинхетам беш бацара уьш. Бобере хьажар хьо АллахӀан герга вуьгуш йолчу сийлахь яккхийчу Ӏамалшах ду хьуна. Бобер лаха, хьан лулахь хила мега хьуна иза. Къен нах, миска нах Ӏаш болчу куьпахь хила тарло хьуна. Да воцуш, бобераш дуй алий хатта цигахь. Нана пекъар миска ю, цхьа а хӀума дац цуьнан, оцу берашна Ӏийдан кечбала духар а оьшу, ишколе баха керла бедарш а, гӀирсаш а оьшу царна, цӀацӀа шайна кхалла бепиг кусок лаха арабовлу уьш. Ахь лехча, къен нах карор бу хьуна урамехь, цкъацкъа цхьаъ юхкуш я куьг лаьцна сагӀа доьхуш хуьлу уьш. Ахь хаьттича, стенгахь ву хьан да? Цо олу: сан да велла, ненаца Ӏаш ву со, делахь сан нана къанъелла, могуш яц иза, со кхаба хӀумма а яц цуьнан, цундела хӀара болх беш ву со. И ву хьуна ахь лоьхуш верг. Цунах тасало, хьо ялсамане вохуьйтун долу бахьана хила мега хьуна иза, шен шуьйралла стигланаш а, латта а санна йолу. Ахь ала цуьнга: хӀай сан кӀант, мичахь Ӏаш ву хьо? Суна хьо мичахь Ӏаш ву хаа лаьа, суна хьо хьайн цӀахь Ӏан лаьа, хьо болх бан хӀинца а жима ма ву, хьайн цӀахь Ӏе. Со хьожур ву хьуна хьоьга а, хьан вежаршка а, маса ваша ву хьан, кхоъ я виъ. Хьал долуш волу дика стаг лохур ву ас, шух хӀоранна а оьшург латтор йолуш, делахь цхьа хӀума ду, болх бан а ца гӀерташ, шайн дешалаш, беркате дахар хир ду шу. ТӀаккха Дала мукъалахь хьо а, хьан нана а нахех цхьаьнгге хьашт хир дац шу. Цул тӀаьхьа хьайна мел ял хир ю хаьий хьуна. Иза цхьа бобер бен дацахь, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: со а, бобере хьожуш верг ялсаманехь хӀара ши пӀелг санна хир ву аьлла, хьажор а, юккъера пӀелг а гайтира. Гой хьуна хьажорна а, юккъера пӀелгана юккъехь йолу башхалла? Цхьа а башхалла яц цаьршинна юккъехь. Цхьана дийнахь элчано, Ӏалайхиссалам, шен асхьабашка элира: вайна ма-хаъара, дуьххьара ялсамани чу гӀон верг мила ву? Мухьаммад ву-кх, Ӏалайхиссалам. Цо боху: ялсаманин неӀ схьайиллира ас, соьца ялсамани чу яха лууш къийсалуш цхьа зуда яра. Ас элира цуьнга: хьо мила ю? Вуьшта аьлча, хьо мичара еана? Пайхамаршна а, дикачу нахана а, шахӀидашна а, бакълийначарна а, умматера гӀарабевллачарна юккъе хьо мичара еана? Соьл хьалха ялсамани чу яха лууш ю хьо? ТӀаккха оцу зудчо элира элчане, Ӏалайхиссалам: бобераш кхаьбна йолу зуда ю со. Боберашка хьожуш, церан дола деш уьш кхиийна ас. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Вай иштта хӀунда хьовсу цаьрга? НеӀарш етташ бобераш хӀунда лоьху вай, царна ахча кховдо а, юург а, тӀеюхург а яларна дуьхьа? ХӀунда до вай иштта? إنما نطعمكم لوجه الله، لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Цхьаболу нах оцу хӀуманах кхачо еш бац. Цунна карийча, да а, нана а, гергара нах а боцуш бобер, шен хӀусаме шайца Ӏайта хьавалаво цо иза. Цо олу: хьо суна сан бераш санна ву хьуна. Цара юург яа а юур ю ахь, цара малург мала а мер ю ахь, уьш буьйшучу дӀа а вуьжур ву хьо, цара санна деша а доьшур ду ахь. ТӀаккха оцу боберо ялсамане вуьгур ву-кх иза. Иштта хӀусам муха хир ю хаьий хьуна? Бусулбачу нахана юккъахь уггаре дика а, гӀолехь хӀусам ю-кх иза. бобершка хьовсуш хӀусам ю-кх иза. Тахана хьайн махкахь ву хьо, 5 туьма ахча доцуш вац хьо, хьуна хӀумма а яц иза, я дийнахь 25 сом. Ас хьоьга хӀора дийнахь 25 сом ло аьлча, хьан бахаман зе хир долуш хӀума а дац иза. Вайх хӀораммо дийнахь 25 сом делча, оцу боберан баттахь тоьар дара иза. Цуьнга хьажа ницкъ кхочуш ву хьуна хьо. ВаллахӀи, цхьаболу университетера дешархой ма бу ницкъ кхочуш, цхьаболу гӀийла Ӏаш болу нах ма бу ницкъ кхочуш. Баттахь 500 сом хӀун ю? Бобершка хьожуш, цо и харжийча, и цунна мел генахь велахь а, и бахьана долуш ялсамане гӀур ву-кх иза, шен шуьйралла стигланаш, латта а санна йолу. Халонна тӀехь паргӀато хир ю-кх цунна. Хьуна мичара хиира, и хӀун хало ю? Лай маьрша ваккхар ду иза, я мацалла хӀоьттинчу дийнахь хӀума яавар ду иза, гергара долчу боберанна а, къоьлла йолчу мисканна а сихо е бобершка хьажарехь.